Reit, beth wyt ti eisiau? Beth yw'r cyrri twyma? Fynd â lw wrth gwrs, ond madras yw'r mwyaf blasus. Iawn, dwi eisiau fynd â lw cig oen, hyfryd iawn, gyda bar a nan. Beth wyt ti eisiau? Wel, dwi ddim yn rhy hoff o fwyd speislyd. Beth sydd ddim yn boeth? Tandwri neu corma? Corma i fi, felly. Un llysiau dwi'n meddwl, gyda reis plaen. Dyna'r hata hefyd. Wyt ti eisiau gwin neu gwrw? Cwrw yw'r gorau gyda chyrri fel arfer. Dŵr tap i fi. Dwi'n gyrru. Wel, dwi'n mynd i drio'r gwin o India. Iawn. Gawn ni dalu nawr? Dwi eisiau mynd adre. Wrth gwrs. Wel, roedd y gwin yn fendigedig, y gwyn a'r coch. Ond y coch oedd y mwyaf blasus, dwi'n meddwl. Ie. Roedd y dŵr yn dda. Felly beth am rannu'r bil, hanner a hanner? O, diar. Os rhaid i ni?